So hello everyone, to bekkunore juju ar patturu turu. Ikkini agonge ama Diginala Tarabonye, ekdom olode bidire Tarabonye hon. Te mui je Borona sago bagananot dare agong, eyot plus 2 hote 3 hajar iyot Borona sago sara agon. Te mo loge hintu ebatte seye malikko hintu ei no pare, but ekkana buro oye do. Te ami je jaganot ecche iyot prai maybe adha ghonta adiye ja pore, ibe birat gom muro. Judi drone thede mui tomare drone sude degelung ei Borona sago baganno, tumi so. Te olode jara jara olode begar ago, begar no thenei tumi druto tomar goro ase pase hali jaga puri roi jiyegoi. Tumi se jagaganit ikkini hina hoide tumi suru guri do, samnendi somoy ejer, mane ei Borona sago sara pelebar moto mane somoy ejar goi. To tumi olode jadi jadi olode tumi ei Borona sago biji olode songroho guri pariba. Ar judi bar har har Borona sago biji lagibo, te tumi, mui mo number bo olode screen-ot dim, tumi mo loiyo jogajog guri pariba. Ar olode ei Borona sago bagano malikkottun judi tomar paikari judi Borona sak judi hinibar mone hoi, te muiyo se number bo je mor screen-ot di dim, tar loi jogajog guri pariba. Tumi tar loi hoda batta maddhome tumi hidikke guri po, mane jara bebsa goro ai, turi torkari jara bebsa goro, ba tara olode ei Borona sago malikko loi olode hoda hoi pariba, Borona sak hini pariba. Te aro ekkan hi, amar bekar jara amar torun agon, bottoman projonmo agon, te taratte olode belok bonlok tumi idikke guri olode onotto ta dokke guri ser pat 2-3 hajar hina hoide Borona sago gajo lage no parle, onotto 200-300 judi Borona sak lage parode oi, tomar saptabo nei hole tumi 1000 tenga olode peba, 200-300 olode Borona sago gajottun aide. Te tumi bekar no tenei olode iyan olode hub olpo somoye olode ei Borona sago bagananottun olode labjonok guri pare mui mone goronge aide. Te tomare bes podor podor no gurinei guri degang de. Ei eso. Etto dol oye hobar moto noi. Borona sago bagan oye. Etto dol. Ah. Te malikko hoyede olode ei 2-3 majo agendi Borona sak jekke mane bor pur elo, sekkene nahi mane sadeyo hub dol lagede aide ei Borona sago baganno. Eye tumi sei paror. Eye. Iyan bekkan mo picchendi degotte, iyan bekkan Borona sak, ei ekko mora gaj degong, ei mora gaccho picchendi iyan bekkan Borona sago bagan iyan. Sa gacchun hintu ebo boyos oleyo maybe 1 bosor sidikke obago, sidikke obago. Ei, te ibe je agabo age, ei je Borona sago agabo, ei gacchun nahi aro habibak somboboto. Ta habile aro te olode oi nuo guri olode aro pada pudi pudi ai aga udine. Ei matro te sitte olode mor hojpeye jummo bebunore hombe. Bekar no thenei olode tumi idikke guri olode Borona sago bagan guri pelo jadi jadi. Jarar jarar hina hoide hali jaga olode goro ase pase olode bagan bagija olode puri age. Tumi se jagani olode puri no thonei, hali no thonei se jagani olode tumi idikke Borona sago saj gurinei olode hamot lago. Ar tumi hiju olode hina hoide uparjon olode guri pariba, aja gorong. Te gom thakko song somajje lok bekkunore, te dega obo aro nuo go video-t. Juju ar patturu turu.